Nyob zoo tsoom phooj ywg, tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa, tsoom phooj ywg saib sawv daws. Hnub no yog hnub 21 hli 12 xyoo 2025 nyob rau teb chaws Nyab Laj. Vam hab caj sab tas tsoom phooj ywg nrog rau tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa txhua leej txhua tug yuav ntsib txuj kev noj qab nyob zoo, khwv nyiaj los kom tau nyiaj, khwv kub los kom tau kub, ua qoob ua loo los kom puv nthab puv phawv, txaus noj txaus haus, noj qab nyob xeeb mus lawm yaav tom ntej. Ntawm zaj video no no ces kuv pum tau tas Vaam Txawj Xyooj tuaj ua ib zaj video hais txug Vaajtswv lossis yog Yexus yug na. Hauv Vaam Txawj Xyooj zaj video no ces Vaam Txawj Xyooj hais txug ib nqe lus kws hais tas peb Hmoob txuj qub keeb li kev cai thaum kws muaj ib tug quas puj tseem yug miv nyuas. Thaum yug miv nyuas ntawd lauj no ces yuav pua ib lub laav nqeeb nyob rau nraag qaab qhov cub ntawd pib taag kis no na. Pua ib lub laav nqeeb nyob rau nraag qaab qhov cub ntawd pib taag kis nyob rau nraag. Pw puv pib taag kis ntawd lauj no ces mam li tas los tshem lub chaw ntawd moog pw saum txaaj saum chaw. Txhais tau tas thaum kws huv lub cev lawm lauj no ces mam li los tshem lub chaw ntawd moog pw saum lub txaaj lub chaw kws ib txwm kws yim ob nam txiv pw no na. Ces Vaam Txawj Xyooj kuj thaam hais tas thaum kws Yexus yug lauj no ces muaj ntsis yug thooj thaaj tsaam li ntawd hab no na tsoom phooj ywg tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa. Yog vim li ntawd lauj no ces kuv muab xaam hais tas yog muaj raws li kws Vaam Txawj Xyooj hais no ces peb cov kws coj qub keeb li kev cai ib txwm peb tseem coj pug coj yawg lossis teev dlaab teev qhua no no ces peb yuav yog cov kws tau moog rua ntuj ceeb tsheej ua ntej Vaam Txawj Xyooj no na. Tsoom phooj ywg hab tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa, peb yuav tau moog ua ntej Vaam Txawj Xyooj txuj kev ntseeg dlaab Vaajtswv dlaab Yexus no ib no na. Qha kom mej txhua leej txhua tug mej nkaag sab zoo li ntawd. Vim rau qhov kws peb cov kws coj qub keeb li kev cai no lauj no ces peb moog ntseeg tau, peb coj txuj qub keeb li kev cai no lauj no ces peb yug ib tug miv nyuas zoo li ntawd ces peb yuav tsum caiv txaaj caiv chaw, caiv qhov rooj, caiv tas puv txwm nkaus ib lub hlis ces peb mam li moog ua hauj lwm dab tsi los peb mam li moog, peb yuav moog tas tshaam kwv tij neej tsaa los peb mam li moog na. Ces qhov no lauj no ces txhais tau tas peb yog cov kws cev huv dua no na, cev huv dua, hab peb yog cov kws tas yug tub yug nyuas yug tub yug kiv zoo li kws thaum ub Tswv Ntuj Yawm Saub muab cog tseg rua peb lug txug kag rua taam sim no, peb yeej tseem naj hnub tuav peb tej qub keeb li kev cai li ntawd na. Ces yog muaj raws li kws Vaam Txawj Xyooj hais no ces peb cov nuav yog cov kws yuav tau moog rua ntuj ceeb tsheej ua ntej Vaam Txawj Xyooj txuj kev ntseeg dlaab Vaajtswv dlaab Yexus dlaab Yahweh ntawd no na cov phooj ywg cov nam cov txiv na. Dhau rua ntawm no lauj no ces kuv yuav muab ib qho pov thawj hais tas yog li ntawd puab cov kws moog ntseeg tug dlaab Vaajtswv dlaab Yexus dlaab Yahweh no, puab moog ntseeg tau lawm ces puab hais tas puab yug miv tub miv nyuas los puab tsi caiv li lawm. Puab yug miv tub miv nyuas los puab ntshaav laj tsuag los puab hlaa puab tej qhov rooj taag rooj txuas, puab hlaa puab tej tas tsev teev hawm tej ua dog ua dig li lawm, puab tsi caiv li lawm. Yog li ntawd ces puab puas yuav tau moog rua ntuj ceeb tsheej no na cov phooj ywg cov nam cov txiv na? Ces hais txug rua txuj kev ntseeg kws Vaam Txawj Xyooj Xaiv Cai Lis Tsim Muaj Yaaj txawj teev Vaaj puab tej txuj kev ntseeg no na, Vaajtswv, puab tug Vaajtswv lossis yog puab tug dlaab Yahweh ntawd yeej muaj ib txuj cai khoo nruj nruj rua puab hais tas leej twg yug tub yug nyuas xws li kws ib tug quas puj yug tub yug nyuas lauj no ces kawg yuav tsum caiv puv 33 hnub ib mam li moog ua hauj lwm lossis yuav moog hlaa luas rooj taag rooj txuas, yuav moog hlaa luas ub luas no ib mam li moog. Yog koj caiv tsi dhau zoo li ntawd es koj roj ntshav tseem tsi tau huv lauj no ces koj yeej yog ib tug tuab neeg kws tsi tau huv ces koj txawm moog ntseeg tug dlaab Vaajtswv dlaab Yexus dlaab Yahweh no lawm los koj yeej yuav tsi tau moog rua ntuj ceeb tsheej vim rau qhov kws koj tsi txuag koj tug Tswv ua yog koj tug Vaajtswv no na. Cov phooj ywg cov nam cov txiv na, ces yav taag dhau lug lauj no ces mej cov nam tsev kws Lossis mej cov txiv tsev kws muaj cov nam tsev, lossis yog mej cov nam tsev kws tub yug nyuag taag es mej mus ntseeg tau tus dlaab Vaajtswv dlaab Yexus dlaab Yahweh nuav, mej ntseeg cov xwb hwb nuav ib lug haub ntxag mej, mej ca le tsi caiv txaaj caiv chaw, mej ca le tsi caiv qhov rooj taag rooj txuas, mej ca le tsi caiv txhua tsav yaam le lawm ces txhais tau tas mej yeej muaj txhum taag rua mej tug kheej hab mej yeej muaj txhum taag rua mej tug Tswv le lawm nuav na tsoom phooj ywg tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa. Ces tej nuav ces yog tim mej tug xwb hwb thawj coj tsi qha ntxawg rua mej, mej txhaj le moog raug kev txhum kev npam na, mej txhaj le moog ua rua mej lub cev kws twb tsi muaj txim tsi muaj txhum le los nwg ca le muaj txim muaj txhum ces tam sim nuav ces mej moog thov Tswv ces mej ca txhaj le thov Tswv zaam txim rua mej taag zaaj taag zug le, tab sis mas tag tag ces nwg yuav tsi zaam txim rua mej nuav na. Cov phooj ywg cov nam cov txiv na, ces ntawm nuav ib lauj nuav ces kuv muab ib qho pov thawj tim khawv nyob hauv mej phoo Npaiv Npaum phoo Vaj Lug Kub hais meej meej hais tas ib tug quas puj xyaa nyuag nyob nruab hlis ces kawg yuav tsum caiv le caag rua le caag nuav na cov phooj ywg cov nam cov txiv na. Tam sim nuav ces nyob rua hauv mej tshooj Npaiv Npaum los tshooj Vaj Lug Kub ntawm kws Levis kev cai na, poj niam caiv nruab hlis na, tshooj 12 moog txug ncua tshooj 12 na. Tshooj 12 mus txug rua tshooj 13 na cov phooj ywg na, txhais tau tas yog tshooj 12 no mas na, ces poj niam caiv nruab hlis no na. Ces ntawm no yog nyob rua hauv koj phoo Npaiv Npaum lossis koj phoo Vaj Lug Kub ntag os, ces hais lug txug rua ntawm kws ib tug poj niam nyob nruab hlis lossis txuj kev cai caiv nyob nruab hlis zoo li caag rua li caag no na. Tam sim no kuv yuav nyeem na cov phooj ywg cov nam cov txiv na, mej cov quas puj kws mej tuab raug mej tug xib hwb thawj coj ntawd daag mej dhau lug lossis yog hais rua mej hais tas peb ntseeg tau tug dlaab Vaajtswv dlaab Yexus dlaab Yahweh no ces peb tsi taag caiv li os no ces txhais tau tas mej raug daag taag nrho li lawm. Mej yeej muaj txhum muaj txim rua mej tug Tswv taag nrho li lawm no na. Ces nwg hais li no na, tus Tswv muab tej txoj cai ua yuav hais no rau Mauxes no na, qhia rau ib tsoom neeg Yixalayees hais tias, suav txij li hnub ua ib tug poj niam twg yug tub txwm xya hnub, nws tseem yog neeg tsi huv raws kev cai, ib yam nkaus li thaum nws coj khaub ncaws no na. Tsi huv npaum nkaus ib yam li thaum kws nws tseem coj khaub ncaws no na. Thaum tus me tub muaj yim tag kis, yuav tsum muab tus me tub ua kev cai txiav no na. Txhais tau tas yuav tsum muab tus me tub ntawd ua kev cai txiav tawv noov no na. Yuav tsum muab tus me tub ua kev cai txiav. Leej niam yuav tsum caiv 33 hnub ntxiv kom nws lub cev huv roj ntsha. Lub sij hawm ntawd nws tsi txhob kov ib yam dab tsi twg ua yog Vajtswv tug no na. Txhais tau tas thaum kws tus me tub muaj yim hnub ces yuav tsum ua kev cai txiav, ho hais lus txug rau tus quas puj ces yuav tsum caiv 33 hnub. Yog hauv 33 hnub ntawd es koj mus kov txhua tsav yam xws li kws yog Vajtswv tug, Vajtswv tug no ces yog lub tsev tshawj lauj, lub qhov rooj tshawj lauj, mus noog Vajtswv lus qhuab qha ntawm Vajtswv lauj, tej no ces puav leej yog Vajtswv tug tag nrho. Tsis yog koj mus kov mus noog mus hla tej kws txhais tau tas yog Vajtswv tug tej no lauj no ces koj muaj txhum rau koj tus kheej hab koj muaj txhum rau koj tus Tswv uas yog koj tus Vajtswv ntawd tag nrho li lawm no na. Qha kom mej txhua leej txhua tus mej nkag sab zoo li ntawd na. Lossis mus hauv Vajtswv lub tsev ntaub na, qhov no yog qhov tseem ceeb os. txog thaum nws nyob puv caij nyoog lawm. Suav txij li hnub ua ib tug poj niam twg yug ntxhais txwm 14 hnub, nws tseem yog neeg tsis huv raws kev cai ib yam nkaus li thaum nws coj khaub ncaws. Nws yuav tsum caiv 66 hnub ntxiv kom nws lub cev huv roj ntsha no na. Yug ntxhais mas yuav tsum caiv 66 hnub, nws lub cev mam li huv roj ntsha, txhais tau tas yuav tsum caiv li kws ob lub hlis ntau no na. Cov phooj ywg cov nam yog txwv na, qha kom mej paub zoo li ntawd lawm mas txuj kev cai ntseeg dab Vajtswv dab Yexus ne nws tsis yog tsis nruj lossis nws tsis yog tsis caiv na, nws haj yam caiv nruj dua peb Hmoob txuj na, qha kom mej paub zoo li ntawd. Ces thaum ub lug txug koj tsuv tam sim no ces koj yug tub yug kiv koj tsis caiv ces txhais tau tas koj muaj txhum tsuab koj tus tswv uas yog koj tus Vaajtswv ntawd taag txhua tug li. Muaj txhum taag txhua tug ces txhais tau tas koj yuav tsis tau moog rua Vaajtswv lub ntuj ceeb tsheej lossis Vaajtswv yuav tsis yuav koj moog rua Vaajtswv lub ntuj ceeb tsheej, vim koj tsis txuag nws ntsej muag no na. Qha kom mej txhua leej txhua tug mej paub zoo li ntawd. Thaum nws nyob puv caij nyoog lawm, tsis yog nws yug tub lossis yug ntxhais, nws yuav tsum cab ib tug yaj hnub nyoog ib xyoos tuaj cob rau tus pov thawj ntawd. Tus Tswv uas yog Vaajtswv lub tsev sib ntsib lub qhov rooj. Yuav tsum caaj ib tug me nyuam yaaj no mas, ib tug me nyuam yaaj no mas xyov yog ib tug me nyuam yaaj nyuag tshis lossis yog ib tug me nyuam tub na tuaj cob rua mej tus Tswv uas yog mej tus Vaajtswv ntawm kws mej lub tuam tsev lub qhov rooj ntawd yuav ua kev cai no na. Muab tua ua kev cai hlawv kheej theej txhoj no na, muab tua ua kev cai hlawv kheej theej txhoj, thiab nws yuav tsum nqa ib tug nquab nyeg, tseem yuav tsum nqa ib tug nquab nyeg tuaj hab no na, lossis nquab ntsug, xyov ntawm no mas kuv nyam tas yog nquab ntsug no lossis yog nquab dab tsi no ne, tab sis mas hu cov kws tuaj neeg sau no ces ruam ruam thiab ces sau tsis thwj ntawv thiab ces hu ua nquab tsug no na, tab sis mas kuv nyam tias txawm yog nquab ntsug lossis yog nquab ntsuab lossis yog nquab ntsug no, nquab tsug no na, tuaj tua ua kev cai ntxuav kev khaum no na. Kom mej txhua leej txhua tus mej nkaag sab zoo li ntawd lauj, yuav tsum nqa li cas ib tug me nyuam yaaj hab ib tug nquab nyeg lossis ib tug nquab ntsug, nquab tsug tuaj ua kev cai ntxuav kev khaum no na, vim rau qhov kws mej nyob hauv lub nruab hlis laus no ces txawm mej cim zoo npaum luaj ntawd los ib tug xyaa ib tug tub no ces cim 33 hnub, yog xyaa ib tug ntxhais ces yuav tsum cim 66 hnub. Mej txawm cim zoo nruj npaum ntawd los mej thaum kws mej puv ib lub hlis, yog ib tug nyuag tub na, yog mej puv 60, mej puv ob lub hlis yog ib tug ntxhais laus no ces mej yuav tsum caab ib tug nyuag yaaj hab mej yuav tsum caab tas coj ib tug nquab ntsug hab ib tug nquab nyeg tuaj ua kev cai ntxuav kev khaum kev npam no na. Ces mej tuaj cim nruj npaum ntawd los yeej tseem muaj kev khaum na. Ces yog mej cov kws yav tag dhau lug es mej tsis cim hlo li lauj no ces mej raug mej tus xib hwb lossis mej tus thawj coj daag mej lawm, daag mej ua ntu zus li lawm. Yog vim li ntawd los ces mej yuav tsis tau mus rau ntuj ceeb tsheej ib sim neej no na. Cov phooj ywg cov na, txawm na qha kom mej txhua leej txhua tus mej paub, tshwj xeeb yog Vam Txawj Xyooj Xaiv Ca Lis Tsim Muaj Yaj mus rau Txawj Teev Vaj cov kws mus ntseeg txuj kev ntseeg no na. Qha kom mej nkag sab zoo li ntawd. Tus pov thawj, tus pov thawj no mas yog mej tus xib hwb os. Mas qha rau mej paub tas lub npe xib hwb no mas mej tsuas lam tau lam hu hab lam tau lam muab Hmoob tug coj lug ua xib hwb xwb, lossis yog xib hwb no mas tsis yog Hmoob tug na, xib hwb no mas yog Suav li os. Lub npe xib hwb no mas yog npe Suav na, qha kom mej paub zoo li ntawd na. Mas tsis yog npe Hmoob tab sis mas cia li muab lu lus kawm xib hwb lob Hmoob lob Suav tus, lob Suav lub npe xib hwb no coj mus dhos rau hauv kws mej phoo Bible ko lawm ces lam tau lam hu xib hwb no xwb, qhov tseeb tag ces yog pov thawj no na. Tus pov thawj yuav muab tej ua tus poj niam ntawd coj tuaj pub rau tus Tswv uas yog Vajtswv, thiab ua kev cai ntxuav kom tus poj niam ntawd rov huv raws txoj cai. Txoj cai uas hais tag los no yog txoj uas tus poj niam yug tub ki yuav tsum coj no na. Txuj cai kws ua hais dhau lus no mas yog ib txuj cai kws tsawg tshaj plaws ntawm ib tug poj niam yuav tsum paub hab yuav tsum coj. Tom qaab kws koj yug tub yug kiv ntawd lawm no na, ces txhais tau tas tsiv tsiv dim li, yuav tsum coj zoo li no li xwb no na. Qha kom mej txhua leej txhua tus mej nkaag sab zoo li ntawd na. Mas ntawm no lossis lu lug no ces txawm yog lu lug kws tseev teem los khi kom ib tug poj niam thaum yug tub ki lawm ces yuav tsum coj raws li no li xwb, tsis coj raws li no ces tsis tau li no na. Lu lug hais tseeb tseeb meej meej zoo li no na. Yog txoj cai ua tus poj niam yug tub ki yuav tsum coj no mas qhov no mas txhais tau tas muab cog kag rau ntawm kws koj tus poj niam ntaag lawm no na. Cov phooj ywg, cov nam cov txiv na, qha kom mej txhua leej txhua tus mej nkaag sab zoo li ntawd lauj. Yog tus poj niam ntawd yuav tsis tau ib tug me nyuam yaj, ces nws cia li nqa ob tug nquab ntsug lossis ob tug nquab nyeg tuaj, muab ib tug tua ua kev cai hlawv kheej theej txhoj, muab ib tug tua ua kev cai ntxuav kev khaum. Tus pov thawj yuav tsum ua kev cai ntxuav kom tus poj niam ntawd rov huv raws txoj cai no na. Ces ntawm no ces tag nrho nqe 13 lawm ntag. Ces tag tag lauj no mas txawm yog mus ntseeg tau dab Vajtswv dab Yexus los yeej yuav tsum caiv thaum kws ib tug quas puj nyob nruab hlis na, tsoom phooj ywg tsoom nam txiv kwv tij neej tsa. Mas txuj kev cai kws ntseeg dab Vajtswv dab Yexus ne tseem caiv nruj tshaaj hab tseem siv tsaj siv txhuv coj lug ntxuav kev khaum kev npam, hlawv kheej theej txhoj coj lug pub rua tus dab Vajtswv dab Yexus dab Yahweh no na. Ces peb Hmoob txuj kev cai kws ib txwm peb muaj ib tug quas puj nyob nruab hlis ces peb yeej caiv lawm, yeej caiv lawm hab peb yeej tua qaib tua npua coj lug hu plig rua peb tus miv tub lossis miv ntxhais yug nyob puv peb tag kis ntawd lawm na. Ces qhov no los no ces hais lus txuas zuj ntawm peb Hmoob ces peb ib txwm coj puj coj noj yawm coj ua na. Thaum kws Tswv Ntuj Yawm Saub muab peb Hmoob coj lug ua neej ua neeg nyob rua qab ntuj khwb ces peb ib txwm coj lawm na. Ces peb yuav tsi muaj kev khaum kev npam hab peb ib txwm caiv zoo zoo lawm ces peb yuav tsi muaj kev txhum kev txim na. Tab sis mas hais mus txug rua kws cov ntseeg kws dab Vajtswv dab Yexus dab Yahweh xws li kws Vam Txawj Xyooj Xaiv Ca Lis, Tsim Muaj Yaaj, Txawj Teev Vaaj puab cov no no los no mas puab hais tas puab mus ntseeg tau tus dab Vajtswv dab Yexus dab Yahweh no ces puab tsi caiv dab tsi li lawm na. Ib tug puj xyaa nyuag lab qhov quav tseem xau kua lab tsuag tuaj txug ncua los puab xam maj tso nyob kag rua ntawm lub tog lossis lub rooj puab zauv li lawm xwb, hla qab kag puab tej rooj tag rooj txuas rooj cai ntawd tej li lawm xwb na. Tuaj tom tshawj pe hawm tshawj ua dog ua dig li las puab tsi caiv tsi muaj dab tsi li lawm no ces txhais tau has tas mej raug cov xib hwb thawj coj puab daag mej lawm na. Puab daag mej lawm ces mej yeej muaj txim muaj txhaum, mej yeej muaj kev khaum kev npam rua mej tus Tswv uas yog mej tus Vaajtswv ntawd ua ntu zug lug txug kag rua naj hnub no lawm. Yog vim li ntawd los no ces, Yog vim li ntawd lauj no ces mej yuav tsi tau moog rua ntuj ceeb tsheej ib sim neej na, cov quas puj na lossis yog cov phooj cov ywg cov nam cov txiv na. Qha kom mej paub hab mej nkaag sab zoo li ntawd. Cov kws yuav tau moog rua ntuj ceeb tsheej lossis tuab tau moog rua ntuj ceeb tsheej ua ntu zug lug txug kag rua taam sim nuav lossis yog cov kws yuav tau moog rua ntuj ceeb tsheej txwj nuj moog rua lawm yaav tom ntej no ces yog peb cov kws coj qub keeb leej kev cai no ib xwb, tsi yog mej cov kws moog ntseeg tau txuj kev ntseeg dlaab Vajtswv dlaab Yexus ko. Qha kom mej paub hab mej nkaag sab zoo li ko. Es hnub nuav mej raug mej tug xib hwb lossis mej tug pov thawj lossis yog mej tug thawj coj daag mej ua ntu zug lug txug kag rua naj hnub no lauj no ces mej yeej ev ntau kev khaum kev npam lauj, yeej ev ntau kev txim kev txhaum ntau dhau li lawm na. Ces yog muaj tseeb li kws Vaam Txawj Xyooj hais lauj no ces txwj hnub nuav moog lawm yaav tom ntej ces peb ib txwm yog me nyuam Yawm Saub me nyuam Tswv Ntuj, ces peb tsi taag yuav moog ntseeg txuj kev cai ntseeg dlaab Vajtswv dlaab Yexus nuav li lawm na. Ho cov kws tuab moog ntseeg es moog ev kev khaum kev npam lossis moog coj kev txim kev txhaum ua kev txim kev txhaum rua tug dlaab Vajtswv dlaab Yexus dlaab Yahweh nuav ib lawm lauj no ces kawg yuav tsum tig rov qaab lug coj peb Hmoob txuj qub kaab leej kev cai es peb txuj qub kaab leej kev cai ces yog Tswv Ntuj hab Yawm Saub, mas nwg mam li muaj peev xwm ntxuav los mej txuj kev khaum kev npam lossis yog kev txim kev txhaum nuav dhau moog na. Tsoom phooj ywg hab tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa, peb cov kws coj qub kaab leej kev cai nuav lauj no ces peb sab luj luj na, mej txawm moog ntseeg hab mej txawm moog ua neeg loj leeb kum saab nyob qaab choj, moog ntseeg luas, moog raug luas haub luas ntxag, moog ntseeg luas txuj kev cai daag ua ub ua no lawm los mej tig rov qaab lug coj peb Hmoob txuj qub kaab leej kev cai nuav, mej puj koob yawm txwv mej, pug mej yawg mej tseem naj hnub tog ntsoov mej na, saib saib kev do tog lossis saib saib kev du lug, tseem naj hnub tog ntsoov mej na. Yog vim li ntawd lauj no ces mej moog ev npaum ub npaum no kev khaum kev npam nyob rua tom kws mej txuj kev ntseeg dlaab Vajtswv dlaab Yexus ko lawm ces mej yuav tsi tau moog rua ntuj ceeb tsheej ib sim neej na. Ces mej tig rov qaab lug coj mej qub kaab leej kev cai teev mej pug mej yawg, teev mej puj koob yawm txwv, mej puj koob yawm txwv txhaj le yog tug kws yuav coj tau mej moog rua ntuj ceeb tsheej na. Tsoom phooj ywg tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa, mej puj koob yawm txwv txhaj le yog tug kws yuav lug tshem tau mej tej kws kev khaum kev npam kev txim kev txhaum kws mej ua dhau lug rua mej tug dlaab Vajtswv dlaab Yexus dlaab Yahweh nuav ib ntawm mej lub cev ntaaj duab ntsug ko moog no na. Tsoom phooj ywg hab tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa, ces qha kom mej txhua leej txhua tug mej to taub hab mej nkaag sab zoo li ntawd. Es peb txuj kev ntseeg kws ib txwm peb Hmoob ntseeg nuav lauj no ces peb tuab yeej moog rua ntuj ceeb tsheej ua ntu zug lug txug kag rua naj hnub nuav, hab txwj nuav moog rua lawm yaav tom ntej los peb yeej yuav tsum tau moog rua ntuj ceeb tsheej ua ntu zug li xwb no na. Qha kom mej txhua leej txhua tug mej nkaag sab zoo li ntawd. Es hnub nuav ntawm zaaj video no lauj no ces kuv muab coj lug thaam ib qho coj lug tso xaus li no xwb. Peb mam li sib ntsib dua zaaj video tom ntej no na tsoom phooj ywg hab tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa, nyob zoo.